Hoy teníamos sesión de rodillo y vamos a probar el culot de la nueva colección de Fourier. Vemos que tiene bolsillo lateral para guardar cosas, también en el otro lado. Aquí estoy yo gustándome un poco. Una vista desde atrás para que veamos cómo queda desde atrás el culot. Tiene banda de silicona, ¿vale? Para ni subirse ni bajarse, lo que queda muy cómodo. Y además queda muy bien. Aquí estoy un poco aburrido. Hoy teníamos entrenamiento de 1 horita a bajas pulsaciones con series al final acopladas. Además, también queríamos probar un poco cómo funcionaba la badana estando acoplado. Aquí lo tenemos. Y entrenamiento check, finiquitado.